Dominique, e 55 matahiti tōʻu. E tē hinaʻaro nei au e haʻamāuruuru i te Atua nō teie taime faʻataʻahia ʻia nehenehe au e faʻaʻite i mua ia ʻoutou te ʻohipa tā te Atua i rave nōʻu i roto i tōʻu oraraʻa, mai tōʻu vai tamariʻiraʻa e tae roa atu i teie mahana. I te mea hoʻi ē, e taʻata vau e ora nei i Mataia. I te mea ra hoʻi ē, i roto i tōʻu nei oraraʻa metua, ʻua paʻari mātou i roto i te mau faʻatereraʻa haʻavī a tōʻu nā metua. Tē riro nō te arataʻiraʻa hoʻi i te ʻutuāfare i niʻa iho i te tahi faʻanahoraʻa. E ʻere rā te mea ʻōhie nō mātou, mātou te mau tamariʻi, i roto i te huru faʻatereraʻa tā tō mātou nei mau metua tāne, e tae noa atu metua vahine. ʻUa paʻari atoʻa vau i pīhaʻi iho ia rāua. Tōʻu rā māmā tei tūraʻi iāʻu nō te haere i roto i te faʻanahoraʻa o te pae faʻaroʻo. ʻOia hoʻi, te parau ia nō te haʻapiʻiraʻa tāpati. E tōʻu vai tamariʻiraʻa e tae roa atu i tōʻu tau, taureʻareʻa, i manaʻo ai au ē, e haere i roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati, e haʻapiʻi i te mau tamariʻi. E tae roa atu i te taime, i tae atu i te taime, i manaʻo ai vau ē, e haere vau i rāpae i te ʻutuāfare metua, e faʻanaho vau i tōʻu nei oraraʻa nōʻu e tōʻu hoa here, tāʻu i ora na. E ʻere te mea ʻōhie nōʻu te faʻaruʻeraʻa i tōʻu metua. Nō te mea, ʻua paʻari vau i roto i tāna faʻatereraʻa. ʻUa haʻapiʻi au i te mau mea atoʻa tāna i hōroʻa mai nōʻu i te mau mahana atoʻa. E ʻua tāmata vau e rave teie mau haʻapiʻiraʻa nō tōʻu nei ʻutuāfare tāʻu e hinaʻaro i faʻanaho. Terā rā, e ʻere rā te mea ʻōhie nōʻu, te mea ʻaita paʻi e tūʻati ra i te taime, i roto i te faʻatereraʻa tāʻu e arataʻi ra, tītau e au e hiʻo te mea e au iāʻu, ʻia nehenehe e tūʻati maitaʻi vau e tōʻu nei hoa here. I muri mai rā, i roto i te roaraʻa o te tau, ʻua horohoro te huru o te oraraʻa, e ʻua rave au i te mau faʻatereraʻa i orahia mai tōʻu metua. E tae roa atu i te taime, pūai vau i roto i te parau nō te faʻaroʻo. E tae ra hoʻi te taime, ʻua haere atoʻa vau i te tahi mau faʻanahoraʻa, ʻoia hoʻi te parau nō te feiā ʻāpī. Haere roa atoʻa i roto i te tītauraʻa i te tahi tiʻaraʻa parau nō te haʻapiʻi i te taʻata i te hīmene. ʻOia hoʻi te parau nō te hīmene nota hoʻi ra. Nō te mea, ʻua ʻite tātou, ʻia taʻi noa mai terā hīmene, hope te au. ʻUa ʻite tātou te parau nō te hīmene nota. Tā tātou e faʻaroʻo noa nei i roto i te mau haʻamoriraʻa. ʻĀreʻa rā i teie taime, nā hea parau nei, i te taime vau e ʻua roʻohia vau i te tahi ʻati manaʻo-ʻore-hia. Hōʻē ʻati manaʻo-ʻore-hia, ʻua moʻe tōʻu hoa here, ʻua moʻe tāʻu tamaiti i roto i te tahi ʻati manaʻo-ʻore-hia. I terā taime, ʻua ō i roto i te māuiui, e ʻua ani au i te Atua, te Atua, tauturu mai ʻoe iāʻu i roto i tōʻu oraraʻa, tāʻu e faʻaruru nei, e tē uiui atoʻa nei au e te Atua ē. ʻUa ani au i te Atua, nō te aha te ʻohipa e tupu mai i niʻa iāʻu nei. Terā rā, noa atu rā te mau haʻatāfifiraʻa i roto i te parau nō te oraraʻa pae morare, ʻaita rā vau e faʻaruʻe i te Atua. ʻUa tāmau noa vau i te rave i tāʻu tuhaʻa, nō te mea, tē vai ra tōʻu tiʻaturi rahi ra i tōʻu Atua, tō tātou Atua. Nō reira, māuruuru i te Atua. Nō te mea, e Atua here tō tātou, e Atua aroha tō tātou, eʻita ʻōna e faʻaruʻe ʻōtare noa ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. Nō reira, tē hinaʻaro nei au e faʻaʻite atoʻa ia ʻoutou. Te Atua, tō tātou terā ʻēʻa. mai tāna i haʻapāpū mai i roto i te puta Ioane, tāna e parau ra ē, ʻo vau te ʻēʻa, te parau mau, e te ora. ʻAore roa taʻata e tae i tōʻu Metua, maori rā e iāʻu. ʻOia mau. ʻOia mau. ʻAita atu e ʻūputa nō tātou nō te haere i te Atua. ʻOia hoʻi nā roto iā Ietu. Nāna e arataʻi iā ʻoe iāna. Nāhea rā? ʻOia hoʻi te tāviniraʻa iāna i roto i te oraraʻa tā ʻoe e ora nei. Mā te tāmau te pure, mā te eni iāna i te tauturu i te mau mahana atoʻa. Tāʻu e hinaʻaro e faʻaitoito nei iā tātou. Tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei. ʻAita atu e ʻūputa nō tātou. E nānā i te Atua. E haere i terā ʻēʻa tāna i faʻataʻa nō tātou. Nō te mea, ʻua ʻite tātou ē, i ʻō, tē vai ra te ora mure ʻore. Nō reira, nō tātou, ʻārahuiʻa faʻaitoito. E nā te Atua tātou e faʻaitoito mai i roto i te oraraʻa tā tātou e ora nei i te mau mahana atoʻa. Tiʻaturi vau, tiʻaturi vau ē, e hoʻi mai tō tātou Atua i te taime faʻaitoito. Faʻaitoito i te tāmau i te pure. Faʻaitoito i te raveraʻa i tāna ʻohipa. Faʻaitoito e i roto i te tīaʻiraʻa i tōna hoʻiraʻa mai. Nō reira, ʻaita atu e ʻūputa, e nā roto ia iā Ietu Metia. Tāʻu te parau faʻaʻiteraʻa i mua iā ʻoutou i te ʻohipa tā te Atua i hōroʻa mai i te faʻaitoitoraʻa iāʻu i roto i tōʻu nei oraraʻa pae tino, e oraraʻa pae vārua. Nō reira, māuruuru i tō tātou fārereiraʻa, e ʻia ora na.